Kardom kadokave jirpi jirpo atum aphan an sitame lapen labangso channel along labangso video kelang ver korte ingjir atum aphan an sitame, donrap atum aphan an sitame kardom pajirlo. Lasi don atum, pini nanglitum aphan puthot video nangvanpilo, lake important topic lo. Lasi nanglitum sitame chinilo, neli video nangvanpilo pulote important ke doveklo. Lasi nanglitum aphan sitame puthot video nangvanpithulo. Lasi labangso video kecheng pen kejut an langthorji aphansi choningrilo. Lasi video langmesen pulote like pitha lapen channel along jongsi akimi pulote subscribe pitha. Tangte video le pangcheng ponlonang. Lasi don atum, ongdung YouTuber atum lasonsi matha je monetize nangji, monetize palongji aphan ke 1000 subscriber lapen 4000 watch hours do nangji. La jongsi complete lo pulote monetize nangdengpo, monetize longpo, monetize jongsi longdetlo pulote anke tangka kelong ma kelongpo, lasonsi matha di. Lasi labang ke nanglitum mathathedet keme, lason kali. Nanglitum monetize si longlok pusita nanglitum tangka longle. Anke kosonlo lake? Nanglitum matha ta ale avelo, keklem chepaduk pen ale avedetpo. Nanglitum ke YouTube aphan iripo mati di, chiri bupo. Sita lason ke kali, iri ke iri nangne YouTube aphan sitame, sita monetize det pen tangka longphitpo, labang ke nanglitum ke matha chokche, labang ke longle. Lasi lasonlo je monetize longchot kehingno, monetization ke lake isi request alo, ili jongsi sakori chohanglo pulote application ketok nangnang dodo mati di. Mane jen neli laso akam klembomlo, lason klembomlo, lasi avarsai nangpiduntha. Lason a-application alo chot, requested a-application alo aphan chot lake monetize ke. Lasi monetize apply longchot ke nanglitum tangka longle. Lasi nanglitum monetize aphan ke mathari, monetize aphi ke katdunri, hungdunri. Lake video viral ji aphan le hungdunnon. Kosonsi nangli video pa-viral ji ma, laso aphuthak le content choice non, content ri pame pame non, lapen mesen mesen a-video upload non, content sik pame non, lapen nanglitum editing asap o graphic pame chot non, video viral ji aphan le nanglitum dunnoi. Arnisi le arnisi nangli video jongsi viral det pulote labang ke nanglitum views ta do-opo, views pen ajoine si nanglitum tangka longchotji. Views ko-ansi kevang ke-ong ma, watch hours ko-ansi kedo ma, laso atengsi nanglitum tangka longchotji. Hala monetize, sanitize lahai ke kam ave, latum aphan thang mention ave. Lapen subscriber, 1K subscriber dolo, lahai latum mention ave. Just nangli watch hours do nangji. Watch hours jongsi do-o mate views do-o pulote YouTube company atum lasonsi mathapo je nanglitum aphan all lake klem mesen, laso ajoine si rat atum langrelo ba ison ba kecharli ason kedosi, kethekdunji ason kedosi ba kethan kemesen ajoksi latum video langrelo, rat atum langrelo apot laphan sitame pinangpo, lapusonsi YouTube company atum nangdengpo, nanglitum aphan nangmathapo, ansi tangka nangsenji, lasonlo. Lasi nanglitum monetize aphi ke katdunri, hungdunri, video viral ji aphan le nanglitum mathanoi. Lasi nanglitum chinilo pusi ning thelo, lasi pini video lapu-ansi kangton long, te langmesen pulote like pitha, channel along jongsi akimi pulote subscribe iktha, lapen jirpi jirpo aphan share iktha. Nanglitum aphan isi choro pajirlo, la-an nang support dun apot neli 1K subscriber ke le daprang puyo, lasi nanglitum aphan sitame chorolo. Lason thakthak video lang longverji aphan ba knowledge, YouTube ahin knowledge kelongverji aphan channel along subscribe non, lapen bell icon bell non, notification on de non. Lasi pini alam arjan abang lapu-ansi kangtonlo, don atum dome thangme, kurvangthu, kardom, chetongthunang next video along.